Giorgione Flambe, ma che è? E questo farà Ale Ecco, va bene Sai che potremmo vedere? Streamer Rage Moments Rage Compilation Questa è una grande manata 8 minuti di gamer Rage 131 Il video di Ale della Giusta Buongiorno frate, me lo so visto già No, non ti arrabbia Un po' di Valorant Valorant Ok, lui prova una giocata Viene ucciso E che fa? Era una tastiera? Porco Dio Sì, ma era una tastiera? Sì Era una tastiera Mazzio porco frate Era Ben tornato Dario, grazie Oh, quello sta facendo un po' di Dead Run Ah, mamma Ah, ma i papà Ah, come papà plate? E' famosa E' come papà plate? Ah, è nudo Ah, ma che fai? Regà, ma qual'era almeno un 240 euro? Che ha detto? Oddio Super Smash Questo lo dobbiamo mettere intorno a regà Assolutamente Ma bisogna comprarlo, patato Io ce l'ho già Oh! La pezza di merda Ah, Corinna Sbrocca pure? No, fammi vedere un attimo Eh, 21 al banco Ah, ok Vabbè, te ce li hai i soldi Portaci Ho deciso a se c'è i soldi Hanno dato 5 anni E' perché su OnlyFans pochini piatti Adorio moce pelato Oddio E' vero, però Quello ce l'aveva ancora di più Le sopracciglia Porca puttana Ma che è Rock Lee? Perché cos'è questo coso? Che fa? No, voglio Oddio No, non ti arrabbia Ah, ah, ah Ah, ah, ah Shit game, bro Shit 104 damage Do you indiano? Oh, my God This game is fuck Hai rosicato? No, aspetta Questo dice sto sopra Mister Takahashi No Oh, dai Esagerato Vabbè, ha smashato effettivamente Ma poi ti sei comprato qualcosa dietro Mi fatti l'XLR Non so perché Oh, ragazzi Moreno Oddio, è vero Quello che ha fatto Oh, se no E' un attore che ha fatto C'è Fli cover E gli occhiali sono quelli Porca dio, muore Eh, mi sa che Hai attaccato la sette Ma No Disgacia Non arrabbiarti Impossibile Non vedo gatti Nella camera Eh, non vedo un green screen Con giocherino No, neanche Qualità interessante Ok Che cazzo di joystick Che cazzo di joystick è quello Oh, what the fuck No, è lui È quello di Fortnite È quello che tipo ha tiltato Questo è un mato Questa è la mia mira Puttana eva Ok Questo gioco è durato 14 secondi Eh, era uno di Epic Se non sbaglio Sempre di Epic Del Fortnite con i pugni No, no, no No, no Eh, penso sia Rumbleverse Comunque Perché sta facendo il torneo Videogiochistico Il ragazzo Adolf Hitler Non ti arrabbiare Comunque Esagerato Ribolla Giga Zalfa Cimbo Pera Flavio Ben tornato No, è proprio rabbioso Nain, main Vabbè, vabbè Sono un coglione anch'io Oh È italiano Non lo stai prendendo 3 HP 3 HP Io parco No, dai In stream non si dice No, ragazzi Ma io mi ero flashato E c'era uno E lo stava guardando Cristo porco No, questo è quello Questo è il manichino Sì Questo è quello che Questa è il piotto Io lo voglio Eh, frate Questa Su Amazon Lo trovi però Guarda, guarda Che di sicuro Me lo usa Me lo usa No, no È Dai, vedi tutto rosso Ma non uso È questo Marzo È lui Questo è Antonio Questo è Antonio Quando ti striscono Le ore 5 Stasera devo fare Una win Su Fall Guys Battle Rant Eh? Cosa? Ah, beh Sì Ma Madonna Vabbè Ma questa è una rabbia Voluta Dai È chillata Oh, no C'è Impossibile Non sta su FIFA Madonna E questo Questo è duro Faccio Ah, il suo personaggio è tipo Dwin Johnson Ah, gli manca solo un cerchietto Mi ricordavo diversa la scena di Hitler Però nel film Eccolo Eh, questa è la XC Eh Cazzarola Intanto aspetta Scusate Non fate come me ragazzi Supportate sempre le persone Non le prendete in giro Vabbè Dei giocare così Però c'è sta Boom C'è pure lo sponsor Dei GFuel Quel Il Zeb Il Zebone È proprio un Marcus Krohn Questo Bel gioco ragazzi Magari si può La vita Oddio È impazzito Ma chi è questo Castro Unito Adria Lasci mua Lasci mua Capatì Eh Benvenuto Eh My man Lasci mua Eh Lasci mua Lo facevo quando Qualcosa Ma questo mi sa che è di nuovo quello dei piedi Ma che cazzo di problemi ha Come è di nuovo quello dei piedi In che senso Non è lo stesso di prima Ma c'è una tizia dietro Ha sbagliato qui il pin Il flash Vale No Si è cacata addosso la bambi Oh This game's action Mario I will never get To unreal Però ci riprova Però ci riprova Ci riprova E mo c'è via il cazzo No Calma Non è Non è calmo Non è calmo Ma è nuda Sembra nuda Mi piacerebbe Una stream Oh sub goal 100 su 25 Ammazza Oggi Ha trovato qualcuno Che Vabbè Fuck Chi te pare Penso tu possa Eh sfortunatamente Regà Mi dico Grazie di saputo A Giorgia Dice che questo è Com'è che si chiama Niente Non mi viene Ma chi è sto figo Ammazza Complimenti Oh chi che te lo conosce No regà No Porco Dio regà Sta magnato dalla droga Aspetta Aspetta Fammi vedere la skin Vai avanti Sì Questo Questo è champion Dai Questo è champion In attiltà Che fa C'hai sei spettatori In tiltazze Ma che fa quest'altro Ma chi è Ed Sheeran Unito al Zazzone Senza barba Ma che fa Ma sei una busta di merda Your boy Tom Sai fai schifo Ma regà ma è un'intelligenza artificiale lui No avrebbe preso un colpo Oh bella streaming Che barre che neve così però Chica No è solo strecciato comunque Vabbè questo si è solo caccazzo addosso dai E vi rendete conto Io non ho mai visto questo jumpscare in vita mia Anche io Ma non fa paura Chill Oddio Ma vaffa culo zio porco L'hai mai visto questo Marzò? No Tra te Guarda quanto cazzo è grosso Gesù De Rue Bello Il granchione Madonna Povero granchio Granchi vivo Ha finito così la sua vita Grazie a tutti Ciao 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 Grazie a tutti.